Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala ma nawabihi syekhuna al-Fatihah binidra sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim li kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa radhirin radhiyallahu anna wa ankum al-muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Kemudian jar Imam Al-Ghazali, jauhilah lidahmu itu untuk tidak mengerjakan daripada perbuatan yang tidak disenangi oleh Allah, dua tidak disenangi oleh Rasulullah. Di antaranya yaitu berdebat atau bertengkar dan suka membantah perkataan orang lain. Bahwal, apalagi nang kada jadi duit bahasa orang bahari itu, jadi duit kada, jadi baras kada, jadi pahala kada. Itu nang didebatakan, nang dihuwalakan. Seorang kada duduk di pemerintahan, 4 partai politik kada jua, masalah pemerintah, masalah politik nang dibahas, bahuwalan, pintarnya, sambat mengulol sangit dikai. Seorang apa? Hasil seorang berdebat tuh jangan jadi napa-napa. Ya kan? Nah, ini satu pegawaian yang Allah kada ketuju, Rasulullah pun kada ketuju. Berdebat bahwal. Perkara-perkara ini adalah menyakiti hati orang yang dipercakapi, orang yang didebat nih, dan terkadang sampai ke peringkat membodohkannya atau menyontoh hal-hal yang pribadinya, menyentuh hal-hal pribadinya. Karena saling debat, saling hujat, kemudian kehabisan bahan bisa mengolok-olok akan aib atau kekurangan lawan debat tadi. Kalah bahwal, baca sampai kena tuh kayak kanakan bahari kekalahan nyenderan kuitan bahwal. Rupanya mun karena mahwal orang sakit kepala kalau sidin katuju benar. Nah, terlebih lagi nang kita saat ini yang di zaman serba canggih, ya kan? Macam-macam hal ehwal nang kita lihat, nang kita dengar di medsos nih. Berita-beritanya. Nah, muncak berita itu maulah jadi mahwal lawan orang, kadusah dilihat bagusnya tuh. Apalagi tentang misalnya khilafiyah, ya kan? Cukup sudah kita melihat, dah jangan disebar terlebih lagi pulang nang banget nih menyebarkan dua pendapat yang mungkin masing-masing punya dalil. Nah, seakan-akan kita nih mengadu jadinya, ya kan?
Seakan-akan tuh nang kayak mah adu jadinya. Nang ini pendapat ini, nang ini pendapat ini. Kita olah status. Nah. Kita tuh, ulun sudah rancak benar dan menyampaikan. Nah. Nang kita anggap guru, ini rancak bandul mau ulang-ulangi sudah nah. Nang kita anggap guru itu orang nang kita perpegangi, baik itu perkataan sidin ataupun pendapat sidin. Amun memahami masalah kaitu antara hubungan murid dan guru, jadi kita kada perlu apa bahasanya tuh ambil pusing dengan pendapat orang yang kada sepaham lawan guru kita, aturannya kayak itu tuh. Ini baabutan kayaknya. Pian pangguru aja. Empat pendapat siapa aja? Syekh Saman tuh dzurriyyat Rasulullah kah atau kada? Ulun empat pendapat atau qaul yang disampaikan oleh guru yang ulun anggap sebagai guru ulun. Mudah-mudahan sidin mengakui seorang sebagai murid dengan kekurangan dan ketaksiran seorang dalam menjadi murid. Ulun empat pendapat bahwa Syekh Saman Al-Madani itu adalah dzurriyyat Rasulullah, sebagaimana yang sudah dituliskan oleh Ram Abah Guru dalam menyusun manaqib Syekh Saman Al-Madani. Said Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Hasani, dzurriyyat Sayyidina Hasan Al-Madani, orang Madinah. Kemudian di antara sidin bacakan manaqib bahwasanya Syekh Saman Al-Madani itu dzurriyyat Rasulullah. Empat itu ulun. Dan ulun kada menyalahkan pendapat yang memadahkan bahwa Syekh Saman lain dzurriyyat Rasulullah. Kada empat dan kada menggaduhi ulun. Sebab nang ulun ikuti apa jar guru nang ulun anggap sebagai guru ulun. Habis kisah. Pian yakin lawan siapa? Mintu aja tuh. Jangan hendak bedauran, jangan hendak baabutan, jangan hendak didebatakan. Nang pian yakini guru pian, yang pian ikuti, yang pian umpati. Kita jangan fanatik buta guru aja. Harus ada dalil. Masuk orang tadi mun pian yakin sudah lawan abah guru, apa yang lagi dicari dalilnya? Bahwa nang sidin sampaikan bujur. Orang-orang wali itu ada beisian murabbi mursyid. Jangankan hal-hal nang berkenaan dengan nasab Rasulullah yang luar biasa itu, hal-hal sedikit pun bila ada kekeliruan ditagur oleh perguruan sidin, ditagur oleh Datu Kalampayan. Seandainya yang sidin sampaikan itu keliru, apalagi berkenaan tentang nasab Rasulullah. Kita yakin Abah Guru bukan hanya bermimpi lawan Rasulullah, ya qazatan lawan Rasulullah, sering
Seandainya sidin seandainya keliru menyampaikan nasab sing saman ditakur Rasulullah. Itu dalil kita. Neulun kada maado kada apa cuma ini dalil kita nang menyintai dan mengikuti apa ujar sidin minto. Kadusa bahwalan ini sebagai penguat dalil kita. Ketika kita sudah yakin ya sudah. Silakan orang lain punya pendapat ini sudah aku mengikut guruku. Aku menghormati orang yang berbeda pendapat dengan guruku, tapi pendapatnya kada aku pakai. Hormat tetap kita. Supaya jangan berdebat dan kada habisnya. Kita punya dalil, orang punya dalil. Orang kuat dengan dalilnya, kita kuat dengan dalil kita, ya sudah lana amaluna walakum amalukum sudah. Ikam dengan keyakinan ikam dengan amal ibadah ikam, kami pun dengan keyakinan kami dan amaliyah ibadah kami minto. Supaya jangan berdebat karena macam-macam. Ya jelunang kada baiknya tadi video ini menceritakan tentang nah disandingkan lawan video abah guru seakan-akan mengadu abah guru lawan orang yang berbeda pendapat lawan sidin ini nang mau. Kepada muhibbin abah guru, pecinta abah guru. Tapi seakan-akan madu abah guru lawan orang yang berbeda pendapat lawan sidin. Jangan nang kayak itu kita. Amun kita yakin dengan apa jur abah guru, kudu usah lagi di-share dia kan nang orang beda pendapat lawan sidin toh. Dan kita kalau memaksakan akan kehendak kita harus orang menurut apa jur kita, kalau kita maksakan. Terserah orang itu toh. Kita yakin yang mana, nah itu sudah kita perpegangi. Ini dikai pengaruh ini pangan kejadian di medsos bang dikai lalu ya kadang telawani lah sekedar supaya kita nang muhibbin abah guru ni kada goyah ya termaksud ulun kada goyah. Yakin kita 100% apa yang sudah disampaikan sahih meskipun kita kada tetamui dalilnya secara ilmiah misalnya tetapi yakin. Terkadang ilmiah pun kita kada apa bahasanya kada kawajua meyakini 100% akan kebenarannya ilmiah. Diteliti secara ilmiah itu bahasanya. Nah, ketika nang secara rohaniyahnya ayo ya bahasa ulun tadi jakanya keliru yang sidin sampaikan sidin itu ya qazatan lawan Rasulullah berkenaan nasab lawan Rasulullah nyata Rasulullah menagur nyata datuk kelampaian menagur salah cuai lain juriyat Nabi sesaman tuh amun salah ternyata ini sekali lagi bukan hendak kita berdebat, bukan hendak apa-apa. Maksud ulun menyampaikan ini menguatkan di hati kita cinta lawan abah guru, meyakini apa nang sidin sampaikan itu bujur. Dan kita kacak mati sudah kayak itu lawan apa ujar sidin. Menguatkan kali kayak macam-macam kena gua apa cobaan ujian yang timbul ubah nang asal 100% cinta lawan sidin 100% percaya lawan kualian sidin gara-gara misalnya nang waswasnya timbul berkurang nauzubillah min dzalik. Ujar Imam Ghazali karena ikam saling debat tadi lalu kekalahan pandir bisa ikam ini mahujat keaiban masing-masing lawan debat ikam bahan habis orang dikai lalu menyambati orang lain menyambati keaiban orang lain ya kan timbul fitnah segala macam adu domba segala macam.
Apalagi misalnya parak-parak tahun-tahun politik. Nah, kita nang orang kada tahu di politik ini kadusa umpatan bapandir. Hah? Pina musti nang kay pakar politik jo tengah malam ron rokok we masalah politik dipandirakan. Ini koalisi dengan ini kemungkinan akan ini maharat mana pandir. Hasilnya tuh napa sagan negara tuh ataupun kita kada berkecimpung di bidang situ. Maka lebih baik kita tengah malam bangun berdoa, ya Allah berikanlah kepada negara dan rakyat Indonesia ini pimpinan yang adil dan amanah dan bertanggung jawab, lebih berfaedah nangka itu daripada membahas politik nang kita lain di bidangnya. Bahualan beda dukungan makalahi apa sih nang masalah pas bab debat Bang ini kayak masalahnya nah ya kah kena komen di sini komen bah medsos nang pai tukang kota nang himung mungkar terus bahual ya Allah ya Rasulullah. Nah. Kemudian dalam perbantahan dan pertengkaran ini biasanya tidak terlepas daripada memuji diri sendiri. Nah, artinya itu menonjolkan bahwa yang kita sampaikan ini bujur. Itu sudah ada babnya bila orang berdebat, inya punya prinsip apa nang aku sampaikan ini nang paling bujur. Musuh debat nang kayak itu juga apa nang aku sampaikan ini nang paling bujur. Apabila bertamu nang kebujuran nang kebenaran nang hakiki amun sama-sama merasa bujur. Dan menganggapnya bersih daripada segala keaiban dan menganggapnya diri sendiri mempunyai kepandaian dan ilmu pengetahuannya, merasa pintar sudah, merasa seorang harat, merasa seorang menguasai apa nang seorang pandirakan tadi itu. Padahal hasilnya kada jadi napa-napa juga Imam Ghazali. Jaka baca Quran mintot, jaka berzikir bewirid baca salawat dalail kah burdah kah. Itu pang sudah Allah yang mengguru tuna ketika akhir umur meninggali lawan kita ini napa peninggalan sidin sagan muhibbin atau murid sidin nih Quran, salawat, dalail, burdah, istighfar, Hasanul Basri nang di dalail sekumpul Tarikat Samaniyah, Edrusiyah, Tawasul Samaniyah, Allahu ya Allahu ya Allahu. Itu ditinggali sidin paham dan tahu yang akan terjadi ini sudah banyak maulah mau. Jadi bahasa sidin itu nyokulai nang ini aja Quran kada kawa sejus sehari 2 juz juga itu banyak guru aja selambar barang sehari itu kada kawa selambar urak-balik setengah lambar barang Quran tuh sayangnya Quran sudah Az-Zahra nang kita BIC itu masa kada terbuka-buka Qurannya mahadang bulan puasa aja hanya terbuka itu gini hari pertama aja soalnya nahap sejus hari pertama sejus hari kedua kawal lagi dah menyangka kencang mana ya orang lagi manu Quran misal di kelas itu sudah peninggalan sidina Qurannya salawatnya adalah ilul khairat burdah ada amalia-amalia disekumpul istighfarnya Sri Hasanul Basri mudah-mudahan kita ini Allah berikan taufik hidayah kawa ma'amalakan nang wiritan yang sidin warisakan lawan kita.
Diimdad lengkap ya kan. Wiridul Latif, Tertibul Hadar, Tertibul Atas, Hizib Nawawi. Cuma jangan beratan hizib 2 dibaca di kai. Amun kita kurang salawat yang panas we. Hizib itu sifatnya panas. Nah pendinginnya salawat, makanya wayang baguru meninggali kita burdah dalail banyak ya baca salawat. Amun kita hizib aja nang dibaca salawat kada ya panas. Ya kan? Kemudian pertengkaran ini menimbulkan pula permusuhan yang berterusan. Pasti sudah tuh. Bila kita bahwa lawan orang beda pendapat, selama pendapat inya kada sama lawan unda, musuh tadi kayak itu juga. Selama inya kada sama pendapat lawan unda, kada akan bakalan damai. Bahkan bisa permusuhan ini naudzubillah min dzalik jadi warisan. Nangkuitan bahwa masalah politik misalnya nih mewarisakan ke anak. Nyo jangan bakawanan si anak saya tuh. Abahnya tuh kalau partai aneh. Kita partai ini jangan nak kawan sampai ke anak cucu diulah bakalahian. Misal tuh gara-gara beda pendapat. Kada bijaksana jadinya kita. Karena engkau tiada bertengkar dengan orang jahil kecuali ia menaruh dendam untuk menyakiti engkau pada suatu masa nanti. Terlebih lagi nang kita debat nih orang nang kada pintar, orang jahil. Karas ampun inyak biasanya tuh. Jaka karas bujur kada apa-apa, nih salah di karasinya pula. Dan engkau tiada bertengkar dengan orang yang baik sabar kecuali pada satu masa nanti ia akan habis sabar dan akan marah kepadamu dan akan timbul benih-benih kedengkian di dalam hati. Oleh itulah Rasulullah SAW pernah bersabda, "Man tarakal mira'a wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi rabadil jannah." Wa man tarakal mira wa huwa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannah. Ujar Rasulullah, barang siapa yang sanggup bertengkaran sedangkan ia ada di pihak yang salah, maka Allah akan membangunkan untuknya sebuah rumah di tepi surga. Dan barang siapa yang sanggup meninggalkan bertengkar, mujadalah nih, berdebat, sedangkan ia ada di pihak yang benar, maka Allah akan membangunkan untuknya sebuah rumah di tempat yang tinggi di dalam surga. Artinya orang yang menghindari berdebat sulah. Nah, meskipun inya dalam posisi salah, tetap aja dapat fadilah, akan diberikan bangunan di tepi, di pinggir-pinggir surga. Nah orang bujur lalunya indah bahuwalan. Kadang aneh bener nih. Kita nih bujur kayak di huwal orang. Nah, indah melawan nih huwal tadi ngalih benar. Kenapa? Kita bujur bang. Orang huwal. Talinga panas, muntung gatal. Jaka peribahasa itu orang merudahi, seorang merudahi tampar tinjaknya. Bahasanya tuh. Tapi ketika kita kau menguasai diri kita, kada melawan nih, Allah akan memberikan bangunan yang indah, istana yang indah di tengah-tengah surga. Jaka bahasanya tuh nang bakalah karena memangnya salah itu di pinggiran surga. Ada ini di tempat nang elit, kita perumahan nang elit, ini diberikan Allah Ta'ala. Ketika inya benar dan inya indah berdebat, indah bahwal. Jadi sebab perdebatan itu kada ada habisnya. Selama orang nang kita debat kada mengikuti pendapat kita, atau orang yang kita debat kayak kita kada mau mengumpati pendapatinya, balawasan kada harapan bebaikan gitu.
Dan janganlah engkau tertipu dengan tipu daya syaitan, karena syaitan itu sering mengatakan engkau mesti bertengkar dengan mereka karena engkau memperjuangkan kebenaran. Nah, bisikan syaitan pulang, nyawa jangan bekalah, nyawa ini bujur, karasi terus. Pokoknya nyawa harus menang, harus diakui orang. Nah, bahasanya tuh harus diakui orang, nyawa ini harat dan bujur. Bisikan syaitan itu. Ini nang masalahnya kita ini bujur pintangannya pulang nih. Lalu hawa nafsu dan setan membisiki supaya kita mengarasi akan kebenaran yang kita benar tadi, sehingga mendapat lawan orang. Karena kita timbul merasa harat apalagi ketika orang mengakui akan kekalahan inya, akan kesalahan inya. Nah, bisa makin di hati kita ini penyakit hati nang ujub takabur itu timbul. Apa jarunda? Bujur kalau jarunda. Nah, itu pulang. Nyawa pengarasan nang mulai ya pulang gitu, macam-macam untung nang kasar. Nah, ketika kita kau mengendalikan diri tadi, maka balasannya pun luar biasa. Minto toh, ya kan? Ini berapa Rajab sudah? 15 Sudah juakah kita nih puasaan yuk? Enggak asikan mengawal guru sampai ada lagi puasa sunat Rajab tegawi. Keasikan mengawal guru, lalu puasa sunat karena tegawi lagi. Jangankan pengawal, gurunya kan belum tegawi juga lagi. Puasa sunat Rajab. Ya meskipun dalilnya itu dhaif, lemah itulah. Cuma selama itu hadis lain maudhu, kada palsu, kada apa-apa. Hadis dhaif itu kita pakai untuk fadilah amal. Selama kada maudhu lain hadis palsu tuh. Memang khilaf ulama, tapi ada ulama yang memandangkan itu hadis juga tapi dhaif. Kada sampai jatuh martabat hadis maudhu. Nang ujar Rasulullah, inna fil jannati nahran yuqalu lahu rajaba ma'uhu abyadu minal laban wa ahla minal asal man sama yawman min rajaba saqahu Allahu min zarikan nahar. Di dalam surga itu terdapat sungai yang diberi nama Sungai Rajab. Airnya lebih putih daripada susu, banyu susu bujur suai, susu nang itu, ya kan? Dan manisnya lebih daripada manis madu. Barang siapa berpuasa sehari di bulan Rajab, maka Allah akan memberinya minum dari sungai tersebut. Sehari puasa hadirin pas Rajab sudah supaya misalnya dapat pahala puasa di hari lain, Bang. Maksudnya tuh ambillah hari nang Senayan atau Kamis. Jadi saja kau puasa esok hari sunat Kamis dan sunat Rajab, dapat kita 2 pahala. Memang khilafiyah hadis ini ada yang memadahkan itu hadis, ada yang memadahkan kada. Memadahkan hadis itu dhaif, lemah hadisnya, kada jatuh pada hadis ada maudhu palsu. Nah, selama kita untuk fadilah amal boleh mengamalkan hadis dhaif tadi. Ya, bagaimana bedanya dhaif lawan sahih atau hasan tuh? Di pintangan perawinya aja. Adapun matan hadis atau isi hadis itu dari Rasulullah. Cuma nang perawinya nih ada nang siqah berataan. Nah, nang maulah itu hasan mau dhaif, di pintangan perawinya ada nang mungkin kurang siqah atau kurang dikenal orang kan kesikohannya. Hadisnya tetap dari Rasulullah. Mintu tuh. Cuma untuk fadilah amal boleh kita amalkan. Untuk hukum ambil yang sahih, kaul nang muktamad. Jangan mengambil kaul lemah terus. Misal sebagai contoh Om Abanai, kaul nang muktamad bahwa nang naran akikah itu dengan sapi atau kambing. Itu muktamad, hukum kita ambil hadis itu, dalil itu. Ada kaul nang dhaif nang membolehkan akikah tadi dengan menyembelih ayam.
Ketika fatwa atau kaul ini kita sampaikan kepada orang nang sugih nang engken, ya maja guru tasalur bakat engkennya. Bisa dipakai kaul yang dhaif ini untuk orang nang susah. Nah ini hendak juga nih. Akikah cuma karena kemampuan, jangankan nungker kambing, ayamnya temakan pesaruan darah yang membanai. Cuman yang sugih ya pintar-pintar berpikir-pikir maksudnya kayak itu. Nah, kita sudah bakikah, bini sudah, anak sudah, cucu sudah. Ada acara misalnya haul abah guru anak menyembelih kambing atau menyembelih sapi, niatakan akikah, lihati jiran sekitar kita ini nang miskin-miskin tuh nah sudah atau keluarga kita sudah akikah belum kah? Maksudnya kayak itu tenggang rasanya itu ada. Memang aku nyembelih kambing, nyembelih sapi juga cari nang mana belum akikah, keluarga seorang aja, keluarga sugih juga sudah juga, jiran tetangga seorang nih. Pen sudah kabakikah? Apa aja sidin? Japai kambing aja kada suah, udah aja sidin. Akikah kan sidinnya tadi. Mintu tuh. Nah untuk hukum, sesuai ambil kaul yang muktamad, nang kuat. Untuk fadilah amal boleh kita pakai nang dhaif tadi untuk fadilah amal. Ayo nih nang. 5,5 Rajab sudah nih. Ini karena kerasan ini timbul Sya'ban. Hendak kalau merasa minum banyu nang putihnya daripada lebih daripada susu, manisnya lebih daripada madu, dan manis itu kadang olah batuk. Puasa sehari di bulan Rajab nih nah. Mudahan kalau kita mengamalkan tuh lah, ambil ya hari Senin atau hari Kamis tuh puasanya. Dan janganlah engkau tertipu dengan tipu daya setan, karena setan tadi sering mengatakan engkau mesti bertengkar, berhujat, berdebat dengan mereka karena engkau memperjuangkan kebenaran. Oleh itu jangan engkau berlemah lembut dalam hal ini. Jadi setan tadi pokoknya perkarasan tuh harus diakui orang bujur. Sebenarnya setan telah banyak menipu orang yang bodoh dengan cara ini sehingga mereka tercebur dalam jurang kejahatan, sedangkan mereka menyangka bahwa mereka berbuat kebaikan. Dikiranya bujur kalau berdebat tadi, nang mau orang supan, nang mau orang rasa kada bemuha lagi kalah berdebat. Nah, dikira bujur padahal itu tujuan setan. Ketika kita merasa bujur dan merasa menang, timbul nang sombong, takabur, segala ujub, lalu nang kalah tadi merasa ada hasad, ada dendam, tercapai tujuan setan sudah. Nang menang diolahnya takabur dan ujub, nang kalah diolahnya sakit hati, dengki, lawan dendam. Pas saya sudah ampik tangan setan jadinya, setan tambahi lagi. Setan berdebat nyawa jangan bampihan. Nang menang sombong, nang kalah dengki. Setan dengan tipu daya senantiasa berusaha menampilkan kejahatan dalam bentuk kebaikan, lalu ia mengolok-olok orang yang telah ia berdaya itu, iya kah? Jadi mudah-mudahan kita ini berataan nah, iya kah? Kadusah nang bahuwal-huwal nang pacangan jadi duit kada, jadi baras kada, jadi pahala kada. Mintu toh, biar orang mendebat sudah ya dah. Nyawa-nyawa, pendapat nyawa yakin itu pendapat nyawa sudah, unda yakin pendapat unda ini sudah, kita masing-masing jalankan keyakinan kita aja. Kadusah bahuwalan. Nang bujur itu siapa guru? Nang bujur itu ujar guru bahari. Allah Ta'ala nang bujur. Kita ini beratan salah aja. Maksudnya tuh kainnya di akhirat nggak tahu kita kebenarannya. Minta itulah ya. Jadi mudah-mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, turun minta ampun, minta ridho, minta halal. Kalau ada kata-kata nang ya mungkin keras atau mungkin nang kada nyaman pian dengar atau ada apa-apa bang, niatan itu meyakinkan hati para orang-orang nang mencintai abah guru bahwa nang sidin sampaikan kita yakini itu bujur minta.
Nah, mudahan kita kawajo ini mengamalkan puasa sehari barang bulan Rajab nih nah. Bukan hendak minta minum banyu tadi, kada hendak mengamalkan ilmu yang kita dengar, itu tuh tujuan kita. Nah, wallahu alam bisawab.